Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 3 tarík Februari 2025, cómbaror hóbor, RC News. Hóboror surki: Zalem Mog bagiye noiya bafe nelaiye zulum goríbar list. Zalem Mog bagiye Arkanor musolman ókkolore nicána banai dhákor decór uore lagar tohumot. Mongdot mazé musolman ókkolor farare eri di félaibolla bóli emerjensi diye hókum. Busidong adda Uttor Arkanor 32án farar musolman ókkolore raikké bondók banai. Hóboror tofsir. Zalem Mog bagiye noiya bafe list uggúa musolman ókkolore zulum goríbar hóbor ekkán zana giyé. Zalem Mog bagiye noiya bafe list nelaiye de eçé bout manúic ókkolor nam, fara, rekua, zaga ókkolor nam ókkolore tará camil goijjé. Ziínot mazé bekosúri Arkanor musolman ókkolore zulum goríbar noiya bafe list uggúa nelaiye de yían Arkanot asé de musolman ókkolottu bicí sinta óiye bóli Mongdottu sinta zahir gorí hoiyé. Mongdo adda Busidongor manúic ókkolore ehónor woktot futbol kelafán sairó dháhottu Mog bagiye lati mari mari kéladde, hé woktot mazé abaró ekkán noiya bafe zulum goríbar list zari goijjé de iín añárálla bicí hótara óibo. Ehónor woktot nizor wotónot mazé toitta sáhara loi táa forer, nizor wotónore nizor dec bóli hoiyéne hoói nofarer. Zalem Mog bagiye sairó dháhottu gul gorí mazé Arkanor musolman ókkolore gólai zinti fare inti futbolor dhikka lati mari zulum ókkol gorédde iín aró hotó din cúa foribó bóli hoiyéne Mongdo Busidongottu Arkanor murubbi ókkole perecani zahir gorí hoiyé. Ehónor woktot mazé Arkanor musolman ókkolore zulum gorédde iín duniyaiye dekér, duniyaiye dekí baade honó duniyar manúic ókkole zalem Mog bagir gola sibi noder, ziyánot mazé tará mouka faiyéne Arkanor musolman ókkolore ettorfiya jenosaid gorédde iín fura duniyaiyó sai táker. Allar hañsé añárár foriyad, fura duniyar maincé honókkan nogorér, ze Allaye banaiyé, é Allaye kualot mazé zennán lekí raikké yían óibo bóli hoói fura duniyattú umid félai diyéne Allar hañsé foriyad gorí dua goijjé bóli Mongdo Busidongottú sinta zahir gorí murubbi ókkole RC Newsot mazé hoiyé. Yían óilde goronor report. Busidong Arkanor uttore bout zaga ókkolottú 32án farar manúic ókkolore murat mazé bondók gorí raikké de endilla news ekkán ehónor woktot mazé zana zar. Mongdor uttore edda Busidongor 32án farar manúic ókkolore murat mazé Arkan Armyr torfottú bondók banai rakí ze zendilla fare héndilla gorí zulum ókkol goijjé. Aró Arkan Armye melafuain ókkolore ze zinti fare inti zai zulum ókkol goijjé, murubbi ókkolor loi biyadobi goijjé, nojuwan ókkolore dóri loizai loizaiyéne larái ókkolor sámne dhál banai estemal goijjé. Héndilla goríyéne 32án farar manúic ókkolore bicí niháyot zulum ókkol goijjé de endilla hóbor ekkán zana giyé. Busidong 5 nombor rekuattú 168 zon mari féille, CMPttú 155 zon, Yongsongottú 115 zon, Tombazarottú 80 zon, héndilla bout manúic ókkolore duniyaittú cóhid gorí félaiyé de endilla Arkanolla báfa sinta goróiya tonzim ókkolor torfottú zahir goijjé de asé. Hotá yían loi ehónor woktot mazé 32án farar manúic ókkolore bondók banai murat mazé zai zulum gorédde yían sábit ór bóli Arkanor musolman ókkololla báfa sinta goróiya murubbi ókkole kemottú sinta zahir gorí hoiyé. Ehónor woktot mazé zalem Mog bagiye endilla zodi niháyot zulum ókkol gorédde óile Arkanor musolman ókkol nizor decót tákit nofarí, dhákor decót mazé óuk, ótoba doijja farai jan basaibar hotá óuk, Bout zaga ókkolot mazé nize moribó de yíanoré sinta nogorí zargói de endilla hóbor zana giyé. Arkan Armiye éilla zai zulum goródde óile nizor decót notáki oinno decót sáhara loibolla házar házar manúic ókkol muúmikká muk di boói táikko bóli Busidongottú RC Newsot mazé sinta zahir gorí hoiyé. Yián óilde groundor report. Ohónor woktót zalem Mog bagiye dhákor decóre tohúmot lagaiyéne Arkanor musulmán ókkolóre nicána banadde endilla hóbor ekkán zahir óiye. Zalem Mog bagir cathukari goróiya Narinzara Newsottú 1 tarík Februari 2025 din report uggúa nelaiyé dé híbat mazé ohónor woktót mazé cathukari gorédde yián zahir ór. Zalem Mog bagir torfóttu hoiyé dé mutabek Ukiya refugee campsot mazé 1 miliyonor uore sáhara diyé dé manúic ókkolóre nicána banaiyéne dhákor decóre tohúmot lagadde. Yar agottú beggúne zane, sairgúa gurúp ettefak óiyene zalem Mog bagiré ek dhákottú nicána banaibóu bóli hoiyéne tará ettefak óiye. Nizor decót mazé zar hókumot óibou óuk nicána banai dec cádin goríbou hoiyé. Héndilla zaga bozaga ARA, RSO, ARSA tará beggún miliyéne Arkan Armyre zaga bozaga nicána banadde íinoré cói nofariyéne dhákor decóre tohúmot lagadde. Tohúmot lagadde ki, ziín néki Arkanor musulmán ókkol tarár decót mazé sáhara di raikké, ek dhákottú fura duniyaré mozulúm dahár, ar dhákottú hátiyar dóribolla bóli taráye bolbola der bóli hoiyéne dhákor decóre tohúmot lagaiyéne Arkan Armyye hoiyé. Arkanor musulmán ókkolóre nicána banai dhákor decór totaallukatoré hóraf gorédde edda, ar Arkanor musulmán ókkolóre sáhara diyé dé hínti duñraibar ekkán kucíc bóli refugee campsottú Arkanor musulmánolla bafa sinta goróiya murubbí ókkolé RC Newsot mazé sinta zahir gorí hoiyé. Yián óiye dé Narinzara Newsor report. Mongdor uttore 9 cong Kunafarare taratori háli gorí dibolla bóli 1 tarík Februari 2025 din 4 baze házinna Arkan Armyr gunda faáthi ókkolé zaiyéne taratori farare eriddi félaibólla hókum diyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Arkan Armyr membor ókkol zai gundagiri gorédde iín aró hotódin cúa foribóu bóli hoiyéne Arkanor musulmán ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Mongdor uttore 9 cong Kunafarat mazé zaiyéne manúic ókkolóre tará dónki ókkol diyé. Kunafara híyanot mazé óittor tinnán gór asé, 490 sóuwa funjóti femili Kunafara híyanot mazé asé. Kunafarar manúic iínoré hoçé zaibóu, hondhíkka gorí táibou, híinor honókkan bondubos nogoríyene Arkan Armyr gunda faáthi ókkolé zaiyéne gundagiri gorér bóli Kunafarattú Arkanor musulmán ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Taráre hoiyé dé ki, 1 tarík Februarir din zai tuáñráttu ázinna 4 bazé foijjonti thaim asé, 4 bazor bútore añára fara háli dekíban, abar añára loong cabaitto aiccúm. Zodi aiccí dé e woktót manúic ókkol dekkí otóba gór dekkí, añára dhairek guli maijjúm, otóba taráre añára erest goijjúm, noóile tarár uore añára zulúm goijjúm. Añárár hotá nomaneddé óito gilé añára ki gorí fari saá bóli hoói dónki di giyérer manúic ókkolé bicí sinta zahir gorér. Ehónor woktót mazé Arkan Armyr gunda ókkolé zaga bozaga gundagiri gorédde iín aró hotodin cúa foribóu bóli hoói Mongdor uttore 9 cong Kunafarar musulmán ókkol honókkan buzí nofarér bóli fura duniyair muúntu sinta zahir gorí hoiyé. Yián óiye dé Mongdor uttore 9 cong Kunafarar report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onorá saiyó dé yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.